bij CBR, Eiland Scorie. Vandaag is ik samen met Uri zo en Sofia. Ja, en ons gaan vandaag kijken hotties. En ons gaan kijken iemand van jou. En ja, gewoon heel kleine vrouw, maar die moet op thuis zit. En ja, ons gaan kijken vandaag wat er is van en dan gaan we hier wijs. En ja, voor de politie vandaag met CBR. En ja, ons gaan vandaag lekker gooi maken, ons gaan een pad beetjes doen. En ja, ons kijken wat er is van. En wij doen het hier als een plezier. Haasje mannen, ik heb nou ingegooid, toen vergeet ik mijn camera achter. Mannen, kijk daar, een mooie hottie wat ik gevangen heb. Ja, dat is eigenlijk een mooie hottie. Klein hottie, hij groeit het net hier, ons gooi mossel. En ja, ik wil net uit Hengelen verkloot, vergaderd, gegeven uit Hengelen. Wil ek net baie dankie sê vir my katrol. Ja, ek het nou die nuwe katrol wat hulle my gegee het. Man, dit is regtig lekker smooth en baie lekker katrol. As 10.000 tot 5.000 en ja, maar julle kan regtig by winkels gaan en hy is so lekker smooth. En ja. Sy. Hoe lekker? That's a hottie, baby! Woo! Nee, moet niet dragen. Hij gaat nou. Ja, die Daar zijn. Doe. Ja, die gaan ook naar vis, kom aan! Oh, mannen, ik hoop jullie wijs. Hoe zitten mensen motor aan? En ja, dit is lekker om vis te vangen, maar mensen moet betekenen even hier toe. En ja, maar dat is lekker. En kom eens zet gaan voor jullie. Maar nee, ik heb een mossel. En nou wat ik ga niet bij praten. Net voor jullie wijs die mosseltje. En dan, ja, dan gaan we zo een gooi maken. Dan leg jij je hoek, nou is je hoekje. Dan wat je doet is, je zet jouw mossel bij je hoek en dan draai je het lekker pas. Maar nee, dat is al wat je doet. En kom eens, wijs voor jullie. Zo wat je nou maakt is, als ik nou twee mooie hotties wat Uri gevangen heeft en mannen, kijk al, lekker mosselkie en we moeten maken gooi. We ons vangen lekker, toch een lekker groot hottie. En mannen,
sê manne, dis die mooi visse wat ons omtrent vang, soos julle kan sien. Dis die hotties wat ons noem, wat ons vang, en ja, op 'n lekker mossel, soos julle kan sien. Mooi hottie, en 'n mooi hottie, en kom ons gaan maak 'n gooi. Wat een mosseltjie op voor hier. En een lekker flavortjie daar zo onder. Ja, kijk, wat tel hem op. Lekker hottie. Pakkie. Manne, ek het nou 'n lekker hottie gevang. My kamera was nou weer nie by my gewees nie. Maar ek het nou probeer om vis te vang. Maar my kamera was in my sak gewees. Ja, dat was 'n bietjie moeilik. Maar kyk, manne, wat ek kry op die Drangelyn die nuwe Drangelyn. En ek gaan nou vir julle wys. Dit is op die 15 voet en Drangelyn se nuwe stok agricultuur en ja, soos wat julle kan sien op die nuwe katrol. Ja, dit is regtig nice. Ek wil net vir Drangelyn dankie sê. Ja, dit is regtig 'n nice voorreg, 'n mooi voorreg en ja, dit is regtig nice en kom ons gevang nog. Okay, Boeries is hier net hierdie gevang. Dit is nou 'n pyjama haai. En hoe het hy gevoel? How is it feel? How is it? Oh, slim. Oh, slim. Awesome manne, of julle nou 'n bakkie soek, hierso is 'n Mr. Beachy, of 'n Toyota, of 'n Mahindra, of 'n Ford Ranger, of 'n Opel, of 'n Suzuki Jimny. En dan gaan ons lekker rondreis.